Google, tolong kirim seulaweuet Nabi Muhammad. Hanjeuet wahai teungku hai, lôn tanyong na muphom, kuteupeu lôn gaptek. Na peue gaptek, gagap teknologi. Hanjeuet ku HP teungku, meunyo nyan SMS gob, ilôn kucok kupeugah, "Halo, halo, halo, halo." Rupanya SMS. Meunyo hanjeuet neu-HP, meunyo hawa neueu gamba seulaweuet Nabi Muhammad, neukalon bak ulée ureuëng agam nyang sôk tupi haji, tupi putéh, nyang na gamba Sirul Mubtadin meutuléh, bak ulée ijo na meutuléh sya unoe kuneng iwateuh ateueh ulée, nyan gamba seulaweuet Nabi Muhammad. Keunan gamba lagée pintoe geureubang meuseujid, meunan gincu, meunan sya, meunan meugamba, nyan gamba seulaweuet Nabi Muhammad. Pakon tapeuduek ateueh ulée? Karena ulée nyan ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Maka bak manusia yang tinggi nyan kepala nyoe ulée nyoe. Padahai tanyoe na ulée lagée di miyueb. Ulée duôt, maksud ulée duôt. Hana habéh peugah. Nyang keujeuet peuduek bak ulée nyoe, ulée nyang manyang nyoe aras. Maka peuduek dinoe nyan keuh gamba. Maka nyan na ulée kali geusôk tadi, tapi hana geuteupeue katanya. Keudijik-dijik nyan, pok-pok seulaweuet Nabi Muhammad nyan. Nyan neukalon nyan ban mulia Nabi Muhammad, trok bak seulaweuet geupeumulia lé Allah. Na ragu neulam keu mulod. Idong malam nyoe hana ragu, ban trok ureuëng singoh lusa ka peugah, "Hai, kan mulod binyah anyoe lo." Nyan keunan deh ureuëng Aceh, taleuek lhée, rhot lhée, trok ureuëng laén singoh peugah, taleuek lhée hana rhot. Ka jeuet nyan. Masalah taraweh lapan, tadeungoe surah Abu cit ka hanjeuet taraweh lapan ini 20, ban trok ureuëng laén jak peungaroh, ka tueng lom taraweh lapan, 11 mandum. Beukong peundirian, mulod teutap mulod walau kataan-kataan, walau ka tek-tek, teutap mulod peugah. Nyan, meunan hanjeuet khauri rayeuk, takhauri ubeut. Hanjeuet khauri bak meulasah, tapeugah i rumoh. I rumoh pih hanjeuet teungku, khauri awak lapangan bola, peue urusan. Mulod. Ka puta lom keulebihan Nabi Muhammad cit deungon beu teuk trok bak nan geupeumulia lé Allah. Nan Nabi mulia ngon. Nyan Muhammad soe boh nan Allah boh. Allah boh nan, cit ka meunan neusah lé Allah beu Muhammad boh nan, kon boh lé manusia. Nyan meunan, rupanya mulia that nan Muhammad nyan. Keujih tanyoe teuh na aneuk, teuh ka ramé-ramé aneuk miet rumoh, boh nan Muhammad saboh lam kawan. Bèk malèe boh nan. Neu ya agam neuboh nan Muhammad, bèk ya inong gabuek gob. Bèk teuk lah inong boh nan Muhammad, di tanyoe lé gob, ho neujak Kak Ahmad. Jak simpang Matang siat, Bang Ahmad. Ya agam boh nan, Muhammad boh nan. Meusti neukhanduri rumoh, neupeugah khauri, boh khauri udép atawa khauri maté, neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad pajoh khauri rumoh droe, neungak beureukat khanduri nyoe, beu Muhammad. Tapi beu Muhammad tok nan tu'oh. Muhammad tok nan tu'oh. Meusoe jih bèk Muhammad Yunus, bèk Muhammad Ramli. Beu Muhammad ju. Bèk teuk teuh peugah Muhammad tok, nyan teuh nyan soe nan Muhammad nyan na pakèk tok. Ka lom. Trok bak keunan bangai na dua peugah. Muhammad, boh nan Muhammad. Dan jika taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek-ejek. Hanjeuet ejek-ejek. Tanyoe sering that ejek nyan. Dan aneuk miet watèe taboh nan Muhammad, jiseuôt Muhammad péng teubeutôt geujak kamé. Hanjeuet. Hanjeuet keu nyan. Nyan meunyoe na aneuk di keu lagèe nyan, cutiet bak babah, boh campli tampa poh. Pakon ejek nan Nabi teuh. Pakon taboh nan Ibrahim, seubeuka aneuk teuh, sabab na nabi, Nabi Ibrahim. Pakon taboh nan Yusuf, na nabi, Nabi Yusuf. Pakon taboh nan Ayub, teumon nyan Musa. Pakon taboh nan, na nabi, Nabi Musa. Meunyoe meunan pakon taboh nan Muhammad, karena nan nabi tanyoe Nabi Muhammad. Jijek, sabab pakon lôn peugah meunan. Sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, gob han tajek, droe tajek. Dum na le teungku nyang na bak TV di Jawa. Watèe tabuka beungoh plah neu bak Trans 7 ban siap ban beungoh tadi ka na teungku nyang pidato meunoe. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom tajek deh. Hana. Ustaz-ustaz macam di Jawa trok bak ustaz cinta na. Na ustaz hana meutu'oh-tu'oh lé, pih hantom tapeugah sapeue dah. Hantom tajek, tapi meunyoe keu teungku droe teuh tajek. Siap neucok malam nyoe, lheueh neurekam-rekam, neupeuék bak Facebook, ci neukalon ureuëng komen lam kawan. Macam itu. Peue teungku gadoh peugah lawak ini itu pulang kulét dai ma haji, ngon yah haji, kok galak keu dakwah kèe. Meunyoe jek kèe, ma lagi jek ma ngon yah. Nyang tem jek di mama keu yah, yah na. Lagu gob han taéjek, lagu gob taéjek. Meusti teubiet lagu Ayu Ting Ting jameun, yue galak na HP ka viral. Ke mana, ke mana, ke mana? Ke mana, ke mana, bahasa gob, bahasa Aceh putar lagu. Ha, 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 ha. Hana. Tapi meunyoe lagu gob han taéjek, lagu droe taéjek. Hana patéh. Hana patéh, nyoe ulôn buktikan dalam nyoe, nyoe. Nyoe kan, lakée meu'ah lôn hana bak-bak aneuk miet di gampông keunoe. Tapi cit neukalon, nyoe lôn kheun lagu saboh. Ka deungoe ya, ho kan, ka deungoe beuh. Nyoe kukheun lagu saboh. Nyoe kuteupeue su kuah ni lagak lôn. Ban lagak ka tiep malam keumeuseu, ka keumeuseu lôn. Aci deungoe, nyoe bèk ka deungoe su, ka deungoe lagu. Ka deungoe lagu nyoe puta lôn. Nyoe lagu jameun mungken nyang ka pernah viral. Galom na HP ka viral. Lagu nyoe jameun meusti jak muprang, lam prang geukheun lagu nyoe beudôh seumangat ureueng. I rumoh takheun lagu nyan dak ureueng tuha that ék geudeungoe. Meusti takheun sampai Teungku Imum, sampai ureueng nyoe mantong ék geudeungoe Teungku Imum. Meusti takheun lagu nyoe, lagu nyoe lagu lôn kheun nyoe, sang meusti takheun ibi i sampai ngon Abu Mudi takheun ék deungoe Abu. Tapi nyoe lagu laén keuneuk teuntèe ék, ci deungoe lagu lôn kheun. Ka deungoe ya? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indang lagoina. Putéh kunéng. Meujampu mirah. Entah kan namanya kubai kampung tu. Nyoe puasa peugah-peugah, puasa spontan gitu. Ya. Putéh kunéng meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma di peurah. Pakon diéjek? Lagu droe teuh. Padahai ingat lagu nyan kan? Apa tadi peugah lagèe apa nyan, meumuru lama ék deungoe nyan. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayôn. Lurông siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Cit ék tadeungoe. Meungkuimong ék deungoe, hao ka meungkuimong. Ureueng nyang ka tuha ék deungoe lagu nyan, tapi ék je. Sebab lagu droe, lagu ureueng saja. Tapi lagu gob su, ayo goyang dumang, walau memang ayo goyang. Nyan ban akai ureueng geutanyoe, maka trok bak teungku nyang éjek ureueng Aceh. Nyang éjek teungku Aceh ureueng a, ha. Nyan tom, nyoe rahsia, tapi bebas apa nyoe? Ha? Nyan tom neueu bak Facebook. Abu Syik ureueng gasien. Pane ureueng? Bèk peugah ureueng peue, ureueng gampông puléh. Pane ureueng? Ureueng Aceh. Soe jih na lé jih? Nyan, Abu Mudi jih nyan. Waled nyoe ikheun lagi. Jih i Kanada tinggai, pakon keunoe keu Samalanga, lé ma garab keudai. Dak meudeh kon kaphé jih nyan. Pakon jak balek geuh keunoe Mudi, ya hina Abu Mudi. Cit kurang ajar tangan budoe. Nyan. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe nyang hina, nyang peubrok ureueng Aceh, ureueng Aceh, nyang hina ulama Aceh, ureueng Aceh. Nyang poh ulama Aceh, ureueng Aceh, tengok. Nyang poh teungku di Aceh, ureueng Aceh. Hai, teungku. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan cit tapuwoe rubasat, nan Muhammad bèk ejek-ejek. Nabi geutanyoe sangat mulia. Maka juga bunoe keunan ikeu meunoe, asyraqal badru alaina, ya kan? Anta syamsun, anta badrun. Engkau adalah matahari, engkau adalah bulan. Peugah keu Nabi, "Di droeneuh mata uroe, droeneuh buleuen, anta syamsun, anta badrun. Fauqal qanuri, engkau di atas cahaya, di atas cahaya." Ubé na cahaya-cahaya droeneuh, ya Rasulullah, nyang jeuet keu cahaya. Maka luar biasa Nabi geutanyoe. Dumna leubeh Nabi geutanyoe, nan mantong, nyoe bèk neupeugah keu Nabi, nan Nabi mulia. Ha, neupeugah saboh cerita. Nabi yang pertama, manusia yang pertama diciptakan oleh Allah, nan tinggai nyoe Nabi Adam. Nyoe cit ka sering neudeungoe cerita, tapi lôn peugah nyoe keulebihan Nabi Muhammad cit deungoe. Meunyoe meunan Nabi Adam, nabi yang pertama geupeugah lé Allah. Nabi Muhammad, nabi yang khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Tapi Nabi Adam nyang pertama, Nabi Muhammad nyang terakhir. Soe nyang paling mulia? Nabi Muhammad. Nabi nyang terakhir nyang mulia. Ya, meunan geupeugah Tuhan. Ha, keucil deungoe lagèe lôn kan. Abdul Wahid na lam Quran tu hana? Pat? Bak ayat Quran. Bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid. Na lam Quran bak phon bak surat Baqarah ka meureumpok. Abdul Wahid. Abdul Somad nyang dakwah-dakwah nyan na lam Quran tu hana? Pat? Bak peunutôp Quran. Bak qul huwallahu ahad, Allahus somad. Soe Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh dua Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ka neupue lôn tanya. Hana tatanyong, mangat hati. Pakon leubeh Abdul Somad? Abdul Somad terakhir lagèe Nabi Muhammad, nyang terakhir nyang mulia. Rupanya Abdul Wahid ka keuh dak leumboi-leumboi sa lôn, leumboi sa rukok Panama. Nyang lagot jih Samsu. Aku muda-muda leumboi sa lôn. Nyang meureumpok Abdul Somad meureumpok kanan dua. Kan? Nabi Adam keuneuk peugah lé Allah dua ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga, dua gitu. Hana ureueng laén. Allah neupeugah bak kayèe han neubi pajoh boh bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, han neubi pajoh boh, boh kayèe nyan. Allah dudoe neupeugah Iblih. Ibeudôh Iblih jeuet tamong lam syeuruga watèe nyan. Kalon teuh Nabi Adam ngon Siti Hawa cukôp nikmat dua lam syeuruga, cukôp seunang dua. Rupanya Iblih han eu nikmat gob. Nyan pat. Nyan ban rupanya. Akai Iblih han eu nikmat. Nyan keuh jeuet meunyoe geutanyoe han eu nikmat gob, nyan Iblih nyan. Gob ngon lakoe seunang, han eu ta-eu peureulèe beuancô rumoh tangga gob, gob kaya, han eu takalon gob mat, pokok jih meunan, gob malém, han eu ta-eu nyoe. Nyan ka Iblih. Iblih meunoe jih, seuneuk poncong. Na tom eu poncong? Na peureulèe eu? Na reuncana beumeureumeung eu? Hana. Meunyoe meunan cit meurencana kalon hana poncong nyan. Tapi poncong nyan brôk that kai. Aci neukalon bak TV watèe ijak poncong malam nyan pasti bak rumoh ureueng kaya ijak meunoe ijak poncong. Ijak that pintoe. Geubeudôh ureueng po rumoh geupeuleumong, geubuka pintoe. Ban geukalon hana ureueng, geukheun, "Siapa?" Nyoe basa Aceh soe? Soe cok that pintoe? Ka hék geutanyoe, hana ureueng seuôt. Bèk mayang-mayang hai. Beudôh geutamong dalam, brôk geukunci pintoe. Paih geutanyoe éh lam, geucok that. Geubeudôh geuplueng lam, geubuka lam. Soe lé? Hai soe lé mayang-mayang nyoe? Rupanya ka hék geucok di lam. Nung lé geutamong lé dalam. Dudoe cok that di lam. Balak sigoe tu geuplueng. Soe lé buka mayang-mayang? Buka, idong pocong timang itu. Ha! Ya kan? Watèe lheueh peukeujot lé pocong, nyang ureueng po rumoh nyoe kon maté ngon pansan kiban. Kon geukrieb ubé raya nyan. Geukrieb pulang. Watèe ka geukrieb ureueng po rumoh, ureueng po rumoh ka klik i pocong. Eh. Nyan si pocong nyang sira iproh ju. Seunang jih. Rupanya seunang jih watèe ka susah. Oh. Eh, ya, ka Iblih. Kira-kira ada sifeuet lagèe nyan. Nah, ini kampung. Kepala ramé ka pocong. Duek bak keudè, gob patrek moto, bum lam lueng geumeuseuet ngon jak ni. Di poncong teuh maté jih keu poncong, rupanya nyoe udép kan ka jih keu poncong. Watèe musibah gob, teuh tutong pesantren, nyan cit péng hana paih mandum. Nyan cit murka Tuhan. Tutong jih, teuh tutong pesantren. Seunang até geuh. Poncong, eh. Iblih nyang keumeunang, "Hai, eu nikmat Nabi Adam, mirayu teuh Nabi Adam beupajoh boh khuldi nyan." Iboh nan boh khuldi. Akhir cerita singkat pajoh. Watèe lheueh pajoh, teusut pakaian syeuruga bandua teulheueh lam syeuruga. Cok ôn kayèe syeuruga peugöt keu lapék, peugöt keu tôp aurat. Akhirnya hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt do Aku buat lam dudui nyoe. Tiga dunia droeneuh doi-doi. Nyoe deungon nyawa keudeh. Allah neupeugah doi-doi gitu. Tahu dah, mana tinggai. Geupeugah donya. Watèe neupeugah donya neucok lé Allah dua droe hamba Allah nyoe, Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun, neupeupisah lé Allah. Dalam riwayat, Nabi Allah Adam na neupeugah di India, neupeutreun Siti Hawa u Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddah nenek perempuan, jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek perempuan, nek inong bahasa nek. Iblih nyang rayu Nabi Adam jih geupeutreun. Watèe ka neupeutreun keunoe ka na laôt, ka na eungkôt, ibeudôh Iblih nyang u laôt nyan phon jak. Jak peugah teuh bak eungkôt. Nyoe geupeugah dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Beudôh Iblih jak u laôt jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt," nyoe bahasa tanyoe, Nabi Adam ka neumurka lé Allah. Nabi Adam ka keunong laknat Tuhan, macam ipeugah keu eungkôt, bak eungkôt, ipeugah keu Nabi Adam lé Iblih. Bai deungoe lé eungkôt, antai jak peugah, ban saboh laôt ipeugah. Peugah keunoe eungkôt nyoe, peugah keudeh, meupeugah-peugah. Rupanya ata nyoe supaya bèk panyang lé beupeugah di laôt mantong bèk lé trok udara, nyoe eungkôt nyoe ka salah nyoe bahasa nyoe. Neucok lidah lé Allah, neutarek lidah eungkôt. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Binatang laén mandum na lidah. Tapeuriksa leumo beu silop walu lidah. Ikeubeuet cit beu silop meuradu. Tapi eungkôt hana patéh singoh neututôp mugée. Mugée kadang lé, kabi eungkôt saboh nyang na lidah apa? Itu oleh mugée nyang pang eungkôt neucok lidah droe neututup. Maka ureueng nyang galak mupat, galak kheun keu gob di akhirat geupinah lidah. Nyang yo teukon nyan. Watèe keuneuk maté geupeukreueh lidah. Watèe keuneuk maté galak mupat kheun keu gob. Beudôh Teungku Imum jak peurati. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah teubiet su. Oh. Beutôi lagèe muphom awak ma kau. La ilaha illallah. Itu macam kata. Oh. Beutôi ngimong, oh, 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 kau bunoe. Jadi maté meuhan, ikan sekarang mau. Pendam dah kau pakai. Rupanya, Nabi Adam meunan treun u donya nyoe klik. Bahasa kamoe klik, inoe kata takheun. Klik cit, oh, saban. Dia pikir ka beuladeh batèe iliek, mo ikut. Nanti kalau lingku batèe iliek, mantong bahasa lagèe daerah lôn. Klik Nabi Adam, menangis. Kon siuroe dua uroe, kon 3 minggu, kon sibuleuen, kon sithon, kon 2 thon, meuthon-thon klik Nabi Adam. Klik sabe-sabe, ie mata Nabi Adam jitreun ka lagèe krueng jih likot. Ie mata bak klik teuingat saboh salah bak pajoh boh nyang hana geubri lé Allah karôm pajoh. Rupanya dudoe ka jieb binatang, budak binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jieb ipeugah lé binatang, sabe-sabe binatang, mangat that ie nyoe gob. Geudeungoe Nabi Adam geulapor bak Allah, "Ya Allah, peue that binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." Peue that ikheun? Ipeugah, "Ie mata nyoe, ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jép-jép beutôi nyan. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh mangat bak lôn daripada bak jih," kheun Allah. Ie mata ureueng nyang klik teuingat keu desya. Nyan na nilai bak Allah. Jadi geuboh mata, geuboh ie lé Allah, rupanya ngon ie mata nyoe na hikmah ék ipeulon apui nuraka. Maka lhèe boh ie lam donya nyoe paleng gèt. Nyang peurtama cit ie nyang jiteubiet bak jaroe Nabi watèe lheueh muprang, watèe nyan ureueng ka abéh grah, di Arab payah that na ie. Kok payah na ie Arab, sampoe jinoe payah na ie Arab. 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci, lôn tanyong bak Abu Paya Pasi, na tanyong deungon Abu Paya Pasi. Ai lôn sampoe ngon nyan watèe nyan, lôn kheun bak Abu, "Abu, na ujeuen di Arab, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Meunyoe na langka keu Abu, meunyoe na sithon sigoe, sithon sigoe ujeuen di Arab." Tu'um that-that di Arab nyoe. Watèe ilap tu'um-tu'um that, watèe leupie pih meukhép-khép leupie. Sebab idéh hana bak kayèe. Maka payah that ie. Maka lam udeb teungoh grah watèe nyan Nabi neupeugah jaroe meunoe siap, nyan bak jaroe Nabi treun ie meucroh-croh ureueng jak jieb mandum. Nyan keuh ie nyang paleng gèt lam donya nyang keuphon. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt lam donya, ie nyang jiteubiet bak gaki Nabi. Nabi dah Nabi Muhammad, kon Nabi dah Nabi Ismail. Ismail, nyang keu ié mon Zamzam. Nyang keu lhèe, ié nyang paleng gèt, ié nyang jiteubiet bak mata umat Nabi. Nyang keu ié mata tanyoe Teungku nyang teuingat keu desya. Teuingat keu desya teubiet ié mata nyan. Nyoe keu ié mata nyoe nyang geutampong lé malaikat, geupreuk ateueh nyoe singoh meunyoe lam nuraka, leuen apui nuraka. Tapi payah nyan. Sabab pakon bak meuhai that yum nyan, ék peuleuen apui nuraka, hana ié laén nyang sanggob peuleuen nuraka, keucuali ié mata nyan nyang keu payah bak teubiet. Hana patéh neuwoe rumoh teuk, neuduek i rumoh, neupeuleuet lampu meu-15 menit, neuduek neuingat keu desya beuteuklik. Meunyoe reutak tanyoe Teungku cit ka teuklik dikhem tu. Ya kan? Ban taduek ngon lakoe até, lakoe até ikeue ka geuduek ka geutikui, ban geuingat keu desya, ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh likot, pakon neukhem, geujaweueb lakoe, kiban neukhem, watèe ka meucewek dua nyang rubah ilangèe lam blang. Dudoe meugeukhem teuk peurumoh likot, ih. Geutanyong lakoe, keupeue takhem gata, geujaweueb lé peurumoh, kiban neukhem, watèe rubah lam blang, nyan ilôn tateueng ilôn keu laén keubeue rubah. Nyan ingat keu desya teukhem, kon teuklik, beuteuklik. Makiban cara Teungku beuteuklik, beuteubiet ié mata nyan, rupanya meunoe jih tapancéng apui ngon apui. Nyan HP na baterai dalam, ngat na apui, cok, cok, cok cas, culok bak apui. Baru itamong apui keunoe, hinoe pih na teumpat apui, ya itamong apui. Tapi meunyoe cok, culok cok nyan, cok di teumpat cok nyan cas nyan, neuculok lam ié nyan kiamat donya hai apui. Memang apui ngon ié ngon ié jih. Meusi tamong ié lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peue mau beng droeneuh? Hanco punyueng tu. Pasoe ié laén. Ngat teubiet ié dalam. Meunyoe meunan na ié mata desya bak tanyoe, kiban cara beuteubiet ié nyan? Pancéng ngon ié mata laén. Meukiban cara tapancéng, tapeugah-peugah ju inan kon. Peugah-peugah ju, teuh malam duek inan, peugah-peugah ju. Pancéng, pancéng phon, meunan jih. Hai teuh. Masih hai teuh, neuingat. Ci neutes ingat, nyang seudeh-seudeh neuingat. Pernah di 16 silop watèe nyan 300 ribèe sigoe sôk gata. Hai teuh. Di surah ureueng inong na pernah bloe tas meuhai bak online. Yum 13 juta, bai kirém mata 13 ribèe. Hai teuh. Ingat lôn pernah peutang gob. Watèe lakèe mutang leumiek takue ban teuyak tunggèe kreueh takue-takue tanyoe. Ipeungeut kèe. Hai teuh. Ingat lôn pernah geupoh lé ureueng chik di jameun. Watèe nyan patah peunyampoh geupoh. Hai teuh, that keuh até ureueng. Taingat nyang paleng seudeh. Nyang paleng seudeh, pernah disayang-sayang, dimanja-manja. Kata manisnya begitu indah. Tiap malam dia inbox, dia WA. Kukirim paket dan pulsa kepadanya. Janjinya begitu indah, dia mengatakan aku adalah bidadarinya. Aku disayang, aku dipuja, aku dimanja. Ternyata di hari pesta, aku diundang, aku datang ke rumahnya bukan duduk di pelaminan bersamanya, tapi aku hanya jadi undangan. Jadilah, bataknya tadi. Eh, kayak ganti lah kawan. Watèe teuingat nyan kan ka deungoe. Ka sambung ju jih, ka deungoe ulèe. Nyan tinggai teutamah-tamah ju, apa dosaku, ya Allah? Beutôi malaikat kam cewek, hai bangai ha. Kenapa ini harus menimpa diriku? Beutôi malaikat ka lé mang ya. Nyan dudoe baru teuingat, oh, dosa lôn. nyan di desya laén. Oh Tuhan, ayah lôn uroe malam geumita péng. Geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi lôn teunyata salah. Kon bak jalan droeneuh, kujak bak jalan peumeurintah. Nyan, bru-bru ie mata nyan geutampong lé malaikat. Ie mata nyan keuh modal ngon peuleueng apui nuraka. Tapi payah. Pakon? Seubab ék ipeuleueng apui nuraka. Na ureueng inong di Matang nyoe, gampông Matang nyoe kan, malam bui raya geuklik, geudenden geuklik. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geudenden geuklik. Lakoe paléh. Tanoh takue keu geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyang ro nyan geutampong cit lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka, akhé geupreuek peurtama. Apui-apui paleng keunong dijak. Ka? Meunyoe meunan teungku, Nabi Adam geuklik. Dudoe teuingat Nabi Adam. Ka meureutôh-reutôh thôn geuklik, barô teuingat Nabi Adam. Oh, man teuingat lah keu Siti Hawa. Meunyoe meunan ka keuh bah tajak seutôt Siti Hawa, barô teuingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam beurangkat. Su tapak Nabi Adam. Meupeujeuet raya su Nabi Adam raya, gaki geuh raya, tapak geuh raya, masa su beuet panté. Meusti su tapak. Nyoe pih dai pin. Nyoe Nabi Adam teungoh geujak, di ubarat keu teungoh geujak. Ya oh lah, ya Meukah geujak. Thôn-thôn nyang uroe cukôp tutong, hari nyan bak kayèe hana meusibak, naleueng hana timom diôn. Cukôp tutong, cukôp that, geujak aju. Nyoe jak barat, nyoe trép droe. Ayah, teuleuen, ju. Tu ada katok lôn peugah ni. Lôn pun belum habis wai dah. Pajan dah piung. Tu na reklame. Lepas TV dah dakwah, na reklame, buka jakrong leh, na demam piung. Pajan dah piung. Kali ni. Hai kurusi na, dah duduk, anda je. Kau ni kurusi manyang pun dia, dia duduk na. Anda je tu, piro, nampak kata duduk di bawah, di kursi tengah siapa, abang, ni mana? Takoh sedekah. Oh, menyang bro, bro. Kenapa nak prank ni? Menyang bro, kata jenuh bro. Muka. Hidung pun muka lah, jenuh bro, dalam hal trade bro, nyoe ka takoh nyoe cerita. Meutrok teuk u kota Mekah. Meutrok teuk u kota Mekah, rupanya meureumpok bukét saboh. Padahai Nabi Allah Adam ék di bukét nyan, meudoa di bukét nyan, beumeureumpok ngon jodoh, beumeureumpok ngon Siti Hawa. Nyan keuh bak bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal, peue makna Jabal? Bukét. Rahmah, artinya bukét kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atawa neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Ék keunan ateueh bukét nyan na tugu raya saboh di ateueh bukét nyan. Nyang ureueng asai trok keunan ék laju keunan. Uroe cukôp su-u meugudong-gudong, bilôn dua reudeh rot salah ék. Salah ék meunoe 2014 lôn tuan jak, akhirnya dudoe lôn jak 2016 umrah. Barô lôn kalon na reunyeun rak keu teumé ni peugah. Ilôn rak likot ku ék. Kan lôn mantong ramé ureueng ék. Ni batée ubé-ubé raya cukôp hék, dah ék watée trok keudeh na lôn kalon pamflet dituléh, "Jangan corat-coret," basa nyoe. Bèk cici. Rupanya watée trok keunan dan geudebat tugu aja ka peunoh cie. Putai tuléh lé ureueng, ureueng tuléh nan jodoh. Ya agam tuléh na ureueng inong, ureueng inong tuléh na ureueng agam, nyang basa Arab awak Arab, ya awak India tuléh basa droe, tuléh mandum inan. Jodoh hana lôn tuléh, hana lôn tuléh. Takot bak tuléh nan jodoh, roh até nan jodoh gob, roh jodoh gob, belum ka gabuek lom. Tak ada yang pakai. Maka hana lôn tuléh, padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, cit geuyue meudoa lé Nabi Adam. Maka di ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan ka duek ju lam lukét batée, ubé raya batée, lam lukét batée nyang duek meudoa ju. Mampu tan lakée, sang lôn tuan prediksi nyan lakée jodoh. Nyang nyoe muda-muda nyang model dong ipak liwa, bak pintoe nyang model wa-wa tuboh nyan. Nyan meunoe muphom, lôn peugah. Aneuk muda-muda, trok keudeh meunoe doa. Nah, itu atau bukét nyan pasti meunoe doa nyan kalau lôn prediksi. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ini kan mantap doa ya. Talakée jodoh bak Tuhan nyang putéh, nyang kaya, nyang cantik, nyang salihah kan? Nyang meunan lakée. Iji tameudoa nyoe dua macam. Bék teulampau umum that, bék teulampau terperinci that. Na doa? Na doa bék umum that doa. Bék meunoe lakée bak Allah, "Ya Allah, dan ku neubri ju, ya Allah, nyoe na upah lé, droeneuh leubeh teupeue." Al-Fatihah. Nyang umum. Memang Allah geuteupeue, geuteupeue, tapi bék meunan. Bék peugah neubri, "Ya Allah, nyoe keu droeneuh ban teupeue, nyoe na upah lé." Hanya Allah geupreh geutanyoe tapeugah bak Allah. Peue nyang peureulée, peugah bak Allah. Oh, peureulée beukaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini." Ya Allah, neupeukaya lôn, peureulée kaya lakée beuka. Oh, peureulée sakét, peugah bak Tuhan, "Allahumma syfi mardi," ya Allah, neupeupuléh peunyakét lôn. Oh, peue ata peureulée, ya Allah, dan ku peureulée geutanyoe beumudah rezeki. Peugah bak Allah, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah, wa in kana fis samai fa anzilhu, langét neupeutreun, peugah bak Tuhan. Oh ya Allah, ilôn peureulée beugöt, ya Allah, nyoe dub noe kana beuleubeh göt. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Ya Allah, neubalek keuadaan lôn beuleubeh göt ukeue, peugah bak Tuhan. Peureulée aneuk beusaleh, Rabbi habli minas salihin, peugah bak Tuhan, neubri aneuk nyang saleh. Oh, peureulée peurumoh nyang salihah, peugah bak Tuhan, Rabbi habli min azwaji wa dzurriyyati, peugah bak Tuhan, qurratan a'yun, neubri peurumoh-peurumoh aneuk lôn nyang seunang teuh lôn kalon, ya Allah. Nyan peugah bak Tuhan. Tapi bék umum lagée haba bunoe. Dan bék terperinci that. Na doa terperinci that. Lakée bak Tuhan, lakée rumoh. Tapi watée geumeulakée meunoe peugah bak Tuhan, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri lôn geupeugah rumoh limong boh kamar, deungon pintoe beubak dama, di dalam beuna TV LCD, deungon AC merek Toshiba, deungon bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan halô that meulakée nyan. Itu hana galak cit model nyan. Peugah ju bak Tuhan, "Ya Allah, neubri lôn beuna rumoh raya beuleungkap asoe dan isinya." Nyang meunan, bék nyang peugah trok bak glah tuléh mama papa. Lakée peurumoh bak Tuhan, peugah ju bak Tuhan, "Ya Allah, neubri peurumoh lôn nyang tari dan nyang salihah." Ka jeuet. Bék nyang atoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubri peurumoh lôn nyang putéh, tapi bék teumbon beulangsing. Aneuk jaroe beupanyang, aneuk nyan keueng beupanyang bacut, boh idong beumancong, bak binéh keueng beuna ék lalat, aneuk nyan cumét beulagée boh manok gampông." Hana payah peugah lé. Lakée mantong nyang saleh, nyang salihah. Aneuk nyoe ka salihah, ka göt, dan nyan nyang tari, tari göt, tari bak mata, tari nyan kon bak tanyoe bu. Meusti lôn kheun droe hai. Nyang kayém neudeungoe droe kiban. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali, kan? Dari sawah turun ke, dari mana datangnya cinta? Dari mata turun? Alah, nyang salah. Pane dari mata turun ke hati? Nyang beutôi dari hati naik ke mata. Kan dari mata turun ke hati. Ureueng buta na peurumoh pane? Hana mata beujeuet turun ke hati. Nyang beutôi dari até deuh keumalon, han deuh kalon lé mata, deuh kalon lé até. Até cukup jauh pandangan. Droeneuh na pernah neujak keudeh ulèe glé, hai malam nyoe ci neubeudôh neudong inoe mandum neudeh ateueh até nyoe ci neukalon batèe iliek deuh. Ateueh rumoh jih nyoe deuh batèe iliek. Pane deuh, tapi ngon até teungku tapet mata putôh batèe iliek meutipèk deuh. Tapet mata meureudu adèe ka na, ka na, ka na. Mata, até, até. Ya kan? Nah, maka geutanyoe geuyue peugleh hati. Nyang keujeuet galom teuntèe putéh kulét, galom teuntèe putéh hati. Itam kulét, tapi kadang até leubeh putéh. Boh manggéh kulét itam, kleuh itam, até putéh. Aneuk di dalam putéh. Neu lôn itam até juga. Aneuk bah geutan negeri. Maklum bah geutan.